Patris et Filii et Spiritus Sancti, in troivo altare Dei, Deum crucificatum temea. Iudica me Deus et discerne causam meam de genterem sancta, abomini inique doloso eruene, cuia tuus Deus fortitudo mea, quorum repulisti et quore tristis in scioludum affligibus. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsam et deduxerunt et aduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua, et in troivo altare Dei, et in crucificatum. Confitebor tibi incitera Deus, Deus meus, quare tristis es anima mea, et quare conturbas me, sperendum Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. In proibo altare Dei. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Confiteor omnipotenti, Beate Maria, Semper Virgini, Verbo Michaeli Arcangelo, Beatrice Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, Minus Sanctis Erodis Patris, cuia peccabilis cordinatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beata Maria, Semper Virginem, Verbo Michaelem Arcangelum, Beatrice Baptista, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, et Sanctos et vos Patres, orare pro mea Domini Deum nostrum, Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Deus tu conversus vivificabis nos et repsurrecta victorente. Ostende nobis Domine misericordiam tuam, salutare nobis. Domine exaudi orationem meam et clamamus. Dominus obiscum et cum spiritu tuo. Oremus. Veni de Libano, sponsa mea, veni de Libano, veni. Vulnerasti cor meum, soror mea, sponsa vulnerasti cor meum. Laudate pueri Dominum, laudate nomen Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Veni de Libano, sponsa mea, veni de Libano, veni. Vulnerasti cor meum, soror mea, sponsa vulnerasti cor meum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens, Domine Filii unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Domine quid existi nisi et ficiamini sicut parvuli non intravitis in regnum celorum, da nobis quesumus ita Sancte Theresiae Virginis in humilitate et simplicitate cordis vestigia sectari, ut premia consequamur aeterna, qui vivis et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lexio Isaiae Prophete. Ecdicit Dominus, ecce ego declinamus superiam quasi fluvium pacis, et quasi torrentem inundantem gloriam gentium quam suggetis. Ad ubera porta dimini, et super genua blandientur vobis. Quomodo si cui mater blandiatur, ita ego consolabor vos, et in Hierusalem consola dimini. Videbitis et gaudebi cor vestrum, et ossa vestra quasi herba germinabunt, et cognoscetur manus Domini servis eius. Confiteor tibi, Pater, Domine celi et terre, quia abscondisti hec a sapientibus et prudentibus,
et revelasti ea parvulis. Domine spes mea a juventute mea. Alleluia, alleluia, quasi rosa plantata super rivos aquarum fructificate, quasi Libanus odorem suavitatis abete, florete flores quasi lilium et date odorem, et fondete in gratiam, et collaudate canticum et benedicite Dominum in operibus suis. Alleluia. Dominus vobiscum, sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. In illo tempore accesserunt discipuli ad Iesum dicentes, quis putas maiores in regno celorum, et advocans Iesus parvulum statuit eum in medio eorum et dixit, Amen dico vobis, nisi conversi fueritis, et efficiamini sicut parvuli, non intrabitis in regnum celorum. Quicumque ergo humilia veritse sicut parvulus iste, hic est maior in regno celorum. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Therese, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Magnificat anima mea Dominum et exultavi spiritus meus in Deo salutari meo, cuia respectitum militatem anciles sue, fecit mihi magna qui potens est.
Orate Patris. Scrippiat ordinus convictium divinus, tuis et autem gloria nomnis, sui ante utilitatem quoque nostrum, Deusque Paese sui Per omnia saecula saeculorum, Dominus vobiscum, sursum corda, gratias agamus Domino Deo nostro, vere dignum et justum est ecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater Omnipotens Eterne Deus per Christum Dominum nostrum, per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, celi celorumque virtutes ac beata seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admitti iubeas deprecamur, supplici confessione dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, benissum celi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Oremus. Precepti salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus.
et ce Agnus Dei, et sequitur peccatam mundi. Domine non sum dignus ut infer sub tectum meum, sed tantum dig verbo sanabitur anima mea. Domine non sum dignus ut infer sub tectum meum, sed tantum dig verbo sanabitur anima mea. Domine non sum dignus ut infer sub tectum meum, sed tantum dig verbo sanabitur anima mea.
Circum duxitea me docuit et custodili quasi pupillam oculi sui, sicut aquila expandit a las suas, et assumpsiteam atque portavit in numeris suis, Dominus solus dux eius fuit. Dominus vobiscum. Oremus. Illo nos, Domine amoris sine celeste mysterium inflammet, quo sancta Theresia Virgo tua setibi pro hominibus caritatis victimam debovit, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Ite missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria te, Amen. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum, hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebre eam non comprehenderunt. Fuitum omissus ad Deo, cui nomen erat Ioannes, sic venit in testimonium ut testimonium peribere de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux et ut testimonium peribere de lumine. Erat lux vera qui illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum, in mundo erat et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit sui eum non receperunt. Quod autem receperunt eum dediteis potestatem filios Dei fieri, quiesqui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viris et ex Deo natis sunt. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this vale of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God. Let us pray. O God, our refuge and our strength, look down in mercy on thy people who cry to thee, and by the intercession of the glorious and immaculate Virgin Mary, Mother of God, let us endure their trespass, of thy blessed apostles, Peter and Paul, and of all the saints. In mercy and goodness hear our prayers for the conversion of sinners, and for the liberty and exaltation of our Holy Mother, the Church, through the same Christ our Lord. Amen. For the Amazon Synod, Holy Michael the Archangel, defend us in the day of battle, be our safeguard against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, I humbly pray, and do thou, Prince of the heavenly host, by the power of God, thrust down to hell Satan and all the wicked spirits who wander through the world for the ruin of souls. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Most Sacred Heart of Jesus, Most Sacred Heart of Jesus,